Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb txhua tus yeej xav kom tau lub neej sib sib hlub mus kom tag ib txhiab ib txhis, tiam sis peb ua neej nyob tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Yog li ntawd hnub no yog koj muaj ib txoj kev nyuaj siab, koj tsis txhob tag kev cia siab rau ntawm koj lub neej. Koj yuav tsum xav hais tias ua neej nyob ntiaj teb no tseem muaj coob leej coob tus uas muaj lub neej zoo yam li koj thiab. Tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav mus tau lub neej kaj siab txhua yam. Txawm hais tias hnub no nws muaj kev kaj siab, nws muaj kev zoo siab los ib hnub tom ntej xyov nws lub neej yuav zoo li cas. Nco ntsoov hais tias peb ua neeg nyob nyias muaj nyias ntu. Txog thaum koj ntu zoo lawm ces li cas los koj lub neej yeej yuav zoo. Tiam sis txog thaum koj ntu tsis zoo lawm ces koj txawm yuav ua zaj twg tsav twg los yeej tsis zoo. Tsis tag li ntawd xwb, kev xaiv txij xaiv nkawm, thaum peb ua neej nyob peb yeej xav xaiv tus kom hlub hlub peb mus tag ib txhiab ib txhis xwb, tiam sis ua neej tsis pom txoj hmoo. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias kev khwv noj khwv haus ces yeej yog yus lub peev xwm nqis tes ua tiag, tiam sis kev xaiv txij xaiv nkawm ces yog peb txoj hmoo tiag tiag. Yog yus txoj hmoo zoo ces yus tau tus twg los yeej zoo, yus txoj hmoo tsis zoo ces txawm koj xav hais tias muab lub neej tso kiag muab nrauj pov tseg es mam mus nrhiav dua tus tshiab no los tus tshiab yeej zoo li tus qub yam thiab nws yeej tsis hlub koj li thaum tus qub thiab. Yog li ntawd thiaj hais tias peb ua neeg nyob kev xaiv txij xaiv nkawm nyob ntawm txoj hmoo. Yog koj nqa tau daim ntawv zoo los lawm ces koj tus txij tus nkawm thawj tug los yeej hlub koj, txawm hais tias tsis muaj txoj hmoo nws ho nyaim koj mus lawm, koj mus yuav dua ib tug tshiab los nws yeej hlub koj. Tiam sis yog tsis muaj txoj hmoo, koj tau thawj tug tsis hlub lawm ces txawm koj yuav nrauj mus yuav dua tus tshiab los yeej tsis hlub koj. Yog li ntawd peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nyias muaj nyias moov, txawm hais tias hnub no koj muaj kev tsaus ntuj, muaj kev nyuaj siab txog rau ntawm koj lub neej, koj tus txij tus nkawm tsis hlub koj los tsis txhob tu siab, muab xav hais tias yog yus txoj hmoo.